Ri perile nakambe ka madyambu ya siku ra namuntlha, hi hlangana na wena ka documentary ya hina nakambe eka lembe ra 2022, hi korisela n'hweti ya vantshwa. Ko tala loko vanhu va hleketa n'hweti ya vantshwa, emiehleketweni ya vona ku ta June 16. Minkarhi yin'wanyana va swi twala onge loko June 16 yi hundzile, onge na n'hweti leyi se yi fike makumu, kambe a swi tano. Ka siku ra namuntlha hi lava ku languta ka swin'wana leswi swi nga mintlhontlho evuton'wini bya vantshwa, swikhedzekhedze leswi hi nga ta swi veka mahlweni ka wena ka siku ra namuntlha, u ta swi twisisa ku ri kahlekahle i kulu nyimpi leyi vantshwa verhu va yi lwaka siku na siku. Nakambe hi khensa ku va u yindle nkarhi wa swa ku u va na hina madyambu lawa, mingiseri va Munghana Lonene FM, u tlhela futhi u va na hina eka swiyenge leswiyani swo hambanahambana swa vuhangalasi bya mahungu kumbe swiyenge swa mabulo. U kuma vuhaxi lebyiwani eka swiyenge sweswo ku hambanahambana ka swona. Tanihi ntolovelo se mi n'wi toloverile, a ni fambi nexe, ni famba na jaha ra Mhlengwe madyambu lawa. Afrika-Dzonga, ni vulavula hi Malunga Maforce, try by force. Va teki Mhlengwe. Leswi landzelaka eka xiphemu lexi. Hi siku leri landzelaka se a swi bihe ngopfu, hi ku a wu kuma ku maphorisa ya tale hinkwako. Leswi vantshwa va nwisaka xiswona byala eka masiku lama swi nga endla leswaku vumundzuku bya vona byi va eka nghozi swinene. Kondzelelani ende naswona a swi bihangi ku tirha u tlhe u va na a side hustle. N'wana loko o za a ta exikolweni a lahlekeriwa hi ku u tela yini xikolweni, hi va hi na problem. A hi yimayimeni hi ri vantshwa hi hexe, a ku na nyangwa lowu nga pfariwa laha hi nga ta ku loko muntshwa a ya a la ta pfuneka a nga fika a aleriwa. Ndzi ba mandla ndzi vuyelela eka DJ Brian loko mi ni nyike nkarhi ni le ka madyambu ya siku ra namuntlha. Eka wena muyingiseri wa Munghana Lonene FM, makombandlela kwala u hi langutisaka u ri kona, hi ri xandla ehenhla ka xin'wana xandla. Kasi ku yisa emahlweni leswi sunguriweke hi DJ Brian hi lembe ra 1976, loko ku va na mikitsikitsi leyi nga va kona eSoweto, ku na lava a va ri kona va nga swi vona hi mahlo. A hi tweni leswaku va swi vone njhani. Ndzi Lazarus Mkhabela, ekaya ndzi huma eka Ndengeza, kambe ndzi kule vutomi etindhawini timbirhi, eSoweto ni kwala Giyani. Sweswi ndzi mutirhi hi ntirho, ndzi mudyondzisi exikolweni xa high quality. A ndzi ri mudyondzi exikolweni xa Orlando High, laha a ndzi ndla grade 11 leyi a yi vitaniwa form 4. Hi siku leriwani ku ve ku sungula xitereka lexi masungulo ya xona ma sungule endzhaku nyana hi vana va le primary lava a va ri na swirilo hikuva tidyondzo ta hina ti hundzuluxiwile kusuka eka Xinghezi ti yisiwa eka Xibunu, laha a hi fanele hi dyondza metse, hi dyondza agriculture, hi dyondza tidyondzo hinkwato se a ti khayimeriwa eka Xibunu. Mhaka leyi a yi tsakisanga machudeni, kutani loko swi sungule eprimary swi ve swi gonya swi nghena e high school. E high school hi siku leriwani ma ni hlamusela leswi nga humelela hi ti 16. A hi ri ku tsaleni ka xikambelo xa Khotavuxika. Loko hi ri ku tsaleni ku ve ku fika marito ya ku eOrlando West ku dlayiwe n'wana hikwalaho ka ku va ku terekiwile. Hi tiyimiserile tanihi machudeni ku hi ya hlangana na va machudeni kulorhi eka nyimpi leyi ya ku lwa na mhaka ya ririmi ra Xibunu. Loko hi ku ha huma hi tshike tidyondzo ku tsala siku rero, hi hlanganisiwile hi maphorisa lama a ma tele ma pfale gate ya hina ya Orlando High. Loko ha ha hlamarisa hi sweswo, va sungula ku duvula. Hi ve hi tlula hi khayimana na vanhwanyakulorhi, vanhwanyana lava ri kona, vafana, hi ya hi ya tlula darata laha hi nga wisa darata ya Orlando High. Kusuka kwalaho a hi ri na makungu ya ku hi ya hlangana na machudeni kulorhi ya Orlando West. Kambe a swi endlekanga hi ku loko hi ku ha famba tanihileswi hina a hi ri eka tlhelo rin'wanyana, loko hi ku ha famba hi kuma ku pfariwile hinkwako a ka ha yeki. Mina a ni famba hi xitimela kusuka eXawelo ku ya eOrlando High. Hi siku leriwani loko ni ku ni ya xitichini ni kuma ku tele hi maphorisa ni a xitichini xa Mlamlankuzi. Ndzi te ndzi nga hayi ndzi ta khandziya a xitichini xa Orlando. Loko ni fika na kona ni kuma ku na maphorisa. Swi ni bohile ku va ni ba hi milenge ku ya fika a Xawelo hi siku leri. Kambe la ndleleni a ni nga fambi hi mapatu laya toloveleke, a wu fanele i famba hi ku tsutsuma hi ku a ku tele hi tivhene. Nakambe lexi a swi humelela la ndleleni laniwani a wu swi vona ku kun'wanyana ku yi tekeriwe timovha to fana na ta ka Coca-Cola, ti-cold drink, tibekari ti tekeriwe swinkwa. Loko hi karhi hi famba tanihileswi hi nga huma xikolweni hi famba hi milenge, loko se ri ya ku peleni hi vona se ku sungula musi lowukulukumba. Musi lowu loko hi langutisa hi kuma ku i ti-bottle store sa sungula ku hisiwa. Ku hisiwa na tibara lomu vatirhi a va tala ku ya nwa byala kona. Hi fambile hi karhi timbilu ti vava hi ku twa ku n'wana wa makwerhu wa hina i dlayiwile a nga Hector Peterson. Hi kombela mi hi byela ku vuxaka bya n'wina na ririmi ra Afrikaans byi ve njhani endzhaku ka loko ku ve na ku baleselana loku ku nga vangiwa hi ku ka mi nga rhandzi kumbexana hi ku ka mi nga lavi ku va mi dyondzisiwa hi ririmi ra Afrikaans eswikolweni, byi ve njhani kusukela kwalaho ku ya emahlweni? Swi endlile ku hi venga ririmi leriwani ra Xibunu. Tibuku leti a hi ri na tona hi twanana ku se ti fanele ti ya hisiwa. Ku ve na mihlangano leyi nga va kona, murhangeri wa hina a ri Tsietsi Mashinini. Loko masiku man'wani ku tlhela ku vekiwa switereka swin'wanyana, xo xin'wanyana a hi ku hi macha hi ya Joni exivindzini xa doroba. Siku rero a hi fambanga, hi ri na va the late Winnie Mandela, n'wanyana lava a va hi pfuna va Duma Ndlovu. Duma a ri yena n'wamahungu, hi yena loyi a ta hi byela ku ha sweswi va fane kwini, sweswi va yime kwini. Hi fambile hi milenge hi ya hi ndlula, hi nga ku hi ndlula hi nghena eNew Canada. Loko hi karhi hi tshinela na ntshava liya, maboni ya ku ya fikile na tihipo. Na mukhalabye un'wanyana loyi a nga hi karhata ngopfu, a nga hindzisa vo tala va nge i Hluvi. Hi ve siku rero loko se va hi byela ku Hluvi fikile, a ku ri hava loyi a ta khoma un'wanyana munghana. Hi tsutsumile swinene hi tlhelela endzhaku. Se loko hi tlhelela ndzhaku, van'wanyana a va karhi va duvuriwa, va karhi va wa kwalaya ndleleni, hi karhi hi tsutsuma ku a ku ri hava laha a wu ta ku ni koka makwerhu. Hi lahlekeriwe hi vamakwerhu vo tala hi siku leriwani ra ti 16. Va sweswi vantshwa, mintlhontlho ya vona yi hambane swinene na mintlhontlho ya vantshwa va lembe ra 1976. Mintlhontlho ya vona yi hambanahambanile. A hi va tweni. Mina hi mina Malungani Bishop, ni kumeka ka Nkuzana. Xikolo ni nghena eHanyani Nkuzana High School. Ni mudyondzi la nga le ka grade 12A, ni ndla xitrim xa science. Hi ku vona ka mina, drug and alcohol use yi na khombo kumbe nghozi ehenhleni ka vantshwa. Xo sungula loko hi vulavula hi drug and alcohol abuse, hi vulavula hi laha muntshwa a tikumaka a karhi a tirhisa swidzidziharisi ku va swi nghena ehenhla ka miri wa yena. Muntshwa loko a tinyiketa eka swidzidziharisi, i fika laha a miri wa yena wu tsandzekaka ku tirha xikan'we na miehleketo ya yena. Swilo leswi swi na khombo hikuva loko wo kuma muntshwa wa kona a ri muntshwa wa xisati, i hela a sungula ku famba tithavhene, ivi swi n'wi yisa laha a kumaka ku va n'wi pfinya kwale tithavhene. Ivi loko hi ya etlhelweni ra majaha, swi fika laha na wona ma ri majaha matetaniya, u kuma ku va hlohlotelana ku ri mhaka ya nhlohlotelo wa swidzidziharisi, laha va bohekaka ku ya yiva ku va va ta kota ku kuma mali yo kota ku xava swidzidziharisi, laha va bohekaka ku khoma vanhu nkuzi, ende leswi swi eku heteleleni swi nga va vangelaka khombo ro va nga tikuma va khomiwile va onhakeriwa hi vutomi. Xin'wanyana lexi nga khombo hi drug and alcohol abuse i ku swilo leswi loko wo kuma munhu Loyi a nga vaviseka a vaviseke a ri hansi ka nhlohlotelo wa drug and alcohol abuse, swi hela swi n'wi humesa ngati leyo tala leyi na yona yi nga endlaka leswaku a lahlekeriwa hi vutomi. Kambe loko a nga ri mhaka ya ku va a ri hansi ka nhlohlotelo wa swidzidziharisi, mi nga kuma ku ngati leyi nga halaka a yi ta va yi nga tala ngopfu. Vito ndzi Baloyi Primrose, ndzi mudyondzi exikolweni xa le henhla xo Sevengwana. Mintlhontlho leyi hi hlanganaka na yona tanihi vantshwa i teenage pregnancy. Yin'wana ya kona ku nga va ku ri ntshikelelo lowu humaka eka vantshwa laha eka masiku lama vadyondzi vo tala va le ku phikizaneni hi swa tidyondzo, van'wana va phikizana hi ku humelela kambe van'wana a va phikizani hi swilo swa kahle. Leswi ku nga va vugevenga lebyi na byona byi nga ehenhla swinene eka masiku lamawa. Swin'wana swa kona ku nga va leswi vantshwa va nwisaka xiswona byalwa eka masiku lawa. Leswi vantshwa va nwisaka xiswona byalwa eka masiku lama swi nga endla leswaku vumundzuku bya vona byi va eka nghozi swinene. Ahe, hi mina Baloyi Ripfumelo Bright aka DJ Raja Xamuhaxi, ni jaha leri nga kulela no tswaleriwa emugangeni wa ka Nkuzana exikhulu. Ku na migingiriko yo talo leyi hi vonaka ka social media, xikombiso ku nga va ku ri mintirho va karhi va yi navetisa kona kwalaya ka social media, swi va swi ri kahle hikuva van'wana ha yi tirhisa nkarhi wun'wana kumbexana a hi na tifoni, va nga swi kota ku va hi foyinela, mara hi fika hi kumbexana a hi yingiseli ti-radio na yini hi fika hi hlangana swona ka social media, hi kuma ku loko navetisiweni ka ntirho wo karhi, endzhaku ka loko va ta va navetise ntirho wolowo ivi u ya ku kumela ntirho u lavaka wona hikuva u navetisiwe kwala ka Facebook kumbe ka ni nga vulavula hi ti-Instagram, ku hambanahambana ka swona swilo hinkwaswo leswi endliwaka ka social media. Ivi xin'wana xa kona, ku na van'wani va na tinyiko hambanahambana ka tona, va kota ku ti navetisa ka migingiriko yaliya. Ku na swilo swo fana na va TikTok, ha swi vona minkarhi yo tala hina vantshwa hi hungasa hi swona, hi kuma ku right no ku na munhu wa swi kota ku haxa, wa swi kota ku yimbelela, van'wani va hlaya va swiphato, va fika va hi kombisa swona kwalaya ka ti-social media hi ku hambanahambana ka tona, ku ya leswi ni nga swi vurisa hi swona. Ivi vubihi bya kona bya social media, hi kuma ku navetisiwa mintirho yin'wana yi nga ri mintirho ya ntiyiso. Mintirho leyiwani loko hina hi fika lani hi kuma nga ri kumbexani vinyi va ntirho wolowo hi vona va navetisaka swilo sweswo, kasi ko va munhu ntsena a nga nghena ka social media a fika a navetisa ntirho wolowo, ivi wena hikuva hi ntiyiso u kha u ti lavela ntirho, un'wana na un'wana ntirho wa wu lava, hi lava ku dya, hi lava ku va swilo swi famba kahle, hi hlayisa vana va hina va ya exikolweni, ivi loko hi kuma ntirho kha wu navetisiwa hi ya tihlanganisa na vanhu lava, kasi munhu o ti endlela vugevenga bya yena. Loko u ya hlangana na yena ivi a fika ku tekela mali, ku nkarhi wo tala hi va kha hi nga va tivi vanhu lava ka navetisaka swilo swo fana na sweswi va navetisaka mintirho ka ti-social media. Se lexi nga vulaka xona, a hi papalateni ku tirhisa social media hi ndlela leyi nga fanelangiki, hi yi tirhisa hi ndlela leyi nga fanela. Loko navetisiwa mintirho, navetisani mintirho ya n'wina ku ya hi leswi yi nga xiswona, ivi na n'wina vantshwa swi papalateni ku yi tirhisa loko swi nga fanelanga. Vito ndzi Moagi Ripfumelo, ndzi mudyondzi eka grade ya 10 eSevengwana Secondary School. Bullying yi na tinxakaxaka to hambana leti yi hi khunguvanyisaka ha kona. Yo sungula ku nga va physical bullying. Physical bullying i ku xanisiwa ka vadyondzi emirini, ku nga va hi ku n'wi fumbutela, ku n'wi yimela exihambukelweni kumbe egedeni va n'wi tekela mali. Bullying tanihi vadyondzi ya hi affecta ngopfu, hikuva vadyondzi van'wanyani va dlina va suffer from mental health issues, ku fana na depression, va nga ha lavi ku ta xikolweni, va nga ha lavi ku tshama na vanhu, va tshama va lava ku va va ri wexe, laha swi nga endlaka va dlina va lava ku ti dlaya, va na ti-suicidal thoughts. Vito hi mina Vukona Promise Maluleke, ni huma exikolweni xa Hanyani Nkuzana, ndzi munhu loyi a nga tswaleriwa eka Nkuzana. Mina ndzi munhu loyi a rhandzaka ku phata swinene na ku tsala tibuku. Depression i swilo lexi xi endlaka leswaku vana kumbe vadyondzi va nga ha koti ku focus-a exikolweni, naswona ti-marks ta vona ti chika swinene. Depression u nga va ku ri karhi u tshikeleriwa exikolweni, u tshikeleriwa hi mathicara kumbe u tshikeleriwa hi vanghana va wena. Depression i xilo lexi nga le ku onheni kumbe ku hlasela eka vanhu. Ku na vanhu vo tala lava hi va tivaka a va tlharihile, kambe namuntlha va tikumile va tshikile xikolo hikuva a va tsandzeka ku fikelela tidyondzo ta vona hi timhaka ta depression. Depression a yi kahle hikuva yi endla leswaku byongo bya munhu byi tshama byi ri eku lunghiseni ka timhaka leti byi tsandzekaka ku kuma switshunxo. Munhu a endli leswi a endlaka swona, kambe a nga langutisi leswaku vo mani ve ri yini. Inkomu. Vito ndzi Clyde Rikhotso, nghene exikolweni xa le Sevengwana. Mhaka ya vana ya vadyondzi leyi va yi endlaka exikolweni leyo ka yi nga hloniphi mathicara, no nwa swa mabyalwa, no dzaha mafole, swi endle leswaku tidyondzo ta wena ti nga yi emahlweni. A hi mhaka ku kuzonda mahanyelo ya wena. Loko mudyondzisi loyi a ku dyondzisaka e subject ya yo karhi, i nge pasi subject liya, and a hi mhaka ku vo ku zonda, i mahanyelo ya wena. Ende leswiya swi onhela swinene ngopfu, ende leswi swi endla leswaku vana lavo tala va feyila, va repeat-a. Loko va repeat-a, lava va taka ndzhaku va fika va hluphiwa hi vana lavaya va nga feyila. Ende leswi endla leswaku van'wani va dlina va tshike xikolo, va nga landzelerisi timhaka ta xikolo, va tshama etithoyilete, va dzaha mafole. Loko ku ta vana van'wani va va tekela timali, va kombela mali, loko va ala va va tekela mali. Van'wani va hluphiwa exikolweni hi mhaka swona sweswo. Leswi helelaka swi endla leswaku exikolweni ku va ku nga ri na nawu. Van'wani vana va xikolo, van'wani vana a va ha yi exikolweni, va chava ku ya exikolweni hi mhaka voho vana lava va ku dzaha mafole. Leswi swi onha swinene. Vito hi mina Nsuku Hlungwani, ni wa ka Sukumani, ni muchudeni wa kwala Hanyani High School, ni tshama kwala ka Nkuzana. Namuntlha ni la ku vulavula hi mintlhontlho ya ku va n'wana, ya ku va muntshwa a kula eka ndyangu lowu ku nga na mutswari un'we. Loko muntshwa a kula eka ndyangu lowu ku nga na mutswari un'we, swi vanga leswaku ri a va na ntshikelelo, hikuva u vona vanghana va yena va ri karhi va kula eka mindyangu leyi ku nga na vatswari havambirhi. Leswi swi endla leswaku muntshwa a titwa a nga enerisekanga hi rirhandzu ra mutswari un'we. Hi mina Marilyn Comes a Blessing, xichudeni xa le xikolweni xa le henhla xa Hanyani Nkuzana. Ndzi kumeka emugangeni wa ka Nkuzana Khumani. Bullying i ku xanisa munhu, ku nga va hi ku n'wi vita hi mavito kumbe ku n'wi vavisa enyameni. Eswikolweni hi kun'wana ka tindhawu leti n'wana a tibyelaka leswaku u ta va a hlayisekile, kambe loko a fika a buliwa, i va na laha a fikaka a va na ntshikelelo, a tibyela leswaku exikolweni a ku hlayisekangi. A hi swi ehleketeni, n'wana loyi a humaka emutini lowu ka wu nga tshamisekangi, lowu nga riki eka xiyimo xa kahle, kutani a yima a tibyela ku lwa ni xiyimo xa ka vona, a yima a ya exikolweni ku ya hlota vutlhari, ku ya hlota ku humelela, ku lunghisa xiyimo xa ka vona, kambe a fika exikolweni a buliwa. N'wana luyani a buliwa, a vitaniwa hi mavito hi vadyondzikuloni, a xanisiwa. I fika laha a tibyelaka leswaku ku va xiyimo xa ka vona xa vusiwana xi cinca, swi vula ku a swi lulamangi, kutani a teka goza ra ku tshika xikolo. Vantshwa va ka hina, a hi tshikeni ku xanisana eswikolweni. Eswikolweni hi tindhawu leti ti fanele ti va ti hlayisekile eka n'wana wun'wana na wun'wana. A hi tshikeni ku xanisana, hikuva loko hi yisa emahlweni endlelo ro xanisana eswikolweni, ri ta onha vumundzuku bya vana vo tala. Ende ma swi tivi ku onhaka ka vumundzuku bya vantshwa i ku onhaka ka vumundzuku bya Afrika-Dzonga. Ni Nhlohlotelo Maluleke, loyi a nga xichudeni xa Hanyani eka grade 12. Ndzi tshama eka Nkuzana eMahlangeni. Teenage pregnancy yi vangiwa hi ntshikelelo wa vanghana exikolweni. Leswi swi endlaka leswaku vana va rhandzana va ha ri vatsongo. Emahetelelweni swi endla leswaku va tikuma va tinghenisa eka timhaka ta masangu. Ende switandzhaku swa teenage pregnancy hileswaku n'wana a nga tikuma a tshike xikolo hi ku pfumala munhu wo n'wi tshalela na n'wana. Timakisi ta yena ta le xikolweni ti nga tikuma ti ye ehansi. Swi nga endla leswaku swi vangela ntshikelelo wa miehleketo, kumbe a nga koti ku tlela ekaya hi mhaka ku va n'wana a nga koti ku n'wi wisisa, a pfumeleka nkarhi wa ku hlaya tibuku ta yena. Ndlela ya ku va va kota ku herisa teenage pregnancy hileswaku eswikolweni va fanekele va dyondzisa hi timhaka ta masangu, va fanekele va dyondzisa vana hi switandzhaku swa timhaka ta teenage pregnancy. Vana va fanele va kota ku tisirhelela, vana va fanekele ku ya etitliliniki va ya tisirhelela. Inkomu. Vana va xikolo hi tweni mintlhontlho leyi va hlanganaka na yona. Se sweswi a hi tweni mintlhontlho leyi hlanganaka na vadyondzisi na tinhloko ta swikolo hi vana lava va dyondzisaka. Mina ni Nkuna MS, nhloko ya xikolo xa le henhla xa Marholeni lexi kumekaka etikweni ra Kanjakanjaka. Aka circuit ya Hlanganani Central ehansi ka Vhembe West District. Mintlhontlho leyi hi hlanganaka na yona eka vantshwa va masiku ya namuntlha, xo sungula i ku tirhisiwa ka swidzidziharisi. Nhlayo ya vana lava tirhisaka swidzidziharisi yi tikomba yi ri ku gonyeni, ende a yo va yi sukela exikolweni. I swilo leswi vaakatiko kusukela ekaya na le mugangeni va faneleke ku pfuna swikolo swa hina ku yi hunguta. Vana va ta exikolweni va tirhise swidzidziharisi, van'wani va ringeta ku swi xavisa swa timbangi, i nge swi voni hambi ho va secha, swin'wana a hi koti ku swi kuma. Xin'wana xi nga ntlhontlho swinene i ku va vana lavawani va tinghenisa swinene eka swa masangu va ha ri vatsongo. So loko vana va nghena ka swa masangu swi le rivaleni ku va ta biha mirini va ha ri xikolweni, hambiloko loko hi kha hi hlayelela tinhlayo ta vona emarholeni, tinhlayo ta vana lava nga biha mirini a ti le henhla ngopfu, hi ku hi vulavula ngopfu hi swona na loko hi ri xikhongeleni hi tshinya vana ku va nga pfumeleli nchumu xi va nghenelela ku va swi va disturb-a aka dyondzo ya vona. Xin'wana lexi xi hi nyikaka ntlhontlho i hi leswi hi xilungu hi nge i ku tirhisiwa ka social media. Vana va hina va ha swi vona na le ka ti-social media platforms va teka swifaniso vadyondzisi, tinyimpi loko to tshika ti va kona nyana exikolweni swi hangalake na tiko leri hinkwaro. Van'wani va tirhisa na tona ti-cellphone nkarhi wun'wani ku yivela, va ta na to xikolweni va endla ti-screenshots va yivela. Hi le ku ringeteni tanihi hi xikolo ku va secha nkarhi hinkwawo, na loko va nghena va fanele va tsala xikambelo ha secha ku va nga swi tirhisi, ku a swi nyiki vutlhari ka vana. Munhu loko a yivela swi vula ku a nga swi tivi swilo, se swi endla ku va nga hlayi. Xin'wanyana lexi xi hi hluphaka ngopfu i mpfumaleko wa nkongomelo wa xikongomelo ka vana. N'wana loko o za a ta exikolweni a lahlekeriwa hi ku u tela yini xikolweni, hi na problem. Hi ku hi vona lava va endlaka tinyimpi, hi vona lava va tsutsumaka ku ya titlilasini va tumbela minkarhi yin'wani hi pfa hi jika toilet, kuma ku n'wana i le toilet. Loko va nyika ntirho va chava ku tsala mintirho, ngopfungopfu loko va nga voni kahle. So mpfumaleko wa xikongomelo aka vantshwa va siku ra namuntlha hi wona lowu endlaka ku ri aka swikolo swa ti-public schools leswi vunyingi bya hina hi nga ka swona hi na problem yeleyo. Mi kuma ku hi dyondzisa hi Mugqivela, hi dyondzisa ku na ti-afternoon studies na nhlekani va dyondzisiwa. Nkarhi wun'wani swikolo swo tala swa high school hi va hi ri na studies swa nampundzu va 6 o'clock, 6:30 vana va ta swikolweni, hi ringeta ku catch up hi mhaka ya ku va hi vona ku vana va salela ndzhaku. Hi mina Onek Khosa, principal ya xikolo xa Sevengwana Secondary School lexi kumekaka eMavele ehansi ka vukosi bya ka Valoyi. Tanihi principal na vadyondzisi hi tirhaka na vana va kona lava va nga na ti-challenges, tanihiloko hi swi tiva leswaku ndyangu wun'wana na wun'wanyana wu na swiyenge hinkwaswo leswi kumekaka swi ri kona. Va kona vana lava va kombaka hanyelo lerinene leri tsakisaka swinene, va kona vana van'wanyana lava va tshukaka va kombisa hanyelo leri kalaka ri nga ri ki leri amukelekaka, tanihi ku va hi ri endyangwini ku fika laha hi vitanaka na vatswari. Va kona vana lava va kalaka va nga ri na vatswari, loko hi landzelerisa hi kuma leswaku vana lava hi vona vahlayisi va mindyangu lomu va sukaka va ri kona. Hi mina Ma'am Ngoveni, ni deputy principal la xikolweni swa Mavavasa. Ene loko ni cheka ka record ya loko ri na yona ka register ya hina ya loko ri cheka vana va loko ri va hluphekile swinene, vana vo tala la ka village loko ri ni le ka yona va huma ka di-family te loko ri voka vo hi vatswari va ku tala va le mapurasini, vana va sala va ri one kwale mindyangu ya voho, vana va sala va hlayisa dintsongwana ta voho. Vana loko u fika nkarhi loko ri va fanele va tsala, wa va vona ku ri vana lava di-homework a va endli di-homework hi mhaka ku ri va endla mintirho ya ku tala loko va ri makaya. Swin'wana va tsala xikolweni swi helela kwale xikolweni, homework a va na nkarhi hi mhaka ku ri na vatswari va vona loko yi va vitana ku ri hi ta kota ku va komba vutomi a va tshuneleli. Ene ha swi vona ku ri vana va hina Va le ku hluphekeni swinene. Tanihi ku va hi tirha na vana, hi na ku tirhisana swinene na vana vatswari emugangeni, vatswari va SGB eka ku landzelerisa timhaka ta vana. Vana lava hi nga na vona i switsongonyana leswi va tshikaku va kumeka va swi endla leswi hi swi vulaka swo ka swi nga amukelekeki. Swilo swa ku fana na ku dzaha mafole, a hi si hlangana na xiyimo xa ku va na tinyimpi ta ku va va humeselana switlhavatlhavani. Mara leswi hinkwaswo ni swi vona ku ri mhaka ya leswaku hi khomanile na vatswari, vana va byeriwa leswaku ku laveka yini exikolweni minkarhi hinkwayo. Hi ze hi teka na decision ya ku tihlanganisa na the social work we loko ri u around ku ri a ta kota ku hi pfuna mayelana na timhaka ta vana. Vana va hina loko ni langutisile va lava ku pfuneka swinene hikuva va ka hetelela va ka period ya vo ya vu-youth, va hetelela va hi jumpa va fika ka adulthood, ku va ka stage swa vamanana va nga tiphina hi vuntshwa bya vona. Se no ri ra ringeta exikolo ku va pfuna vana lava hi tindlela hinkwato ku ri na vo va ta kota ku vona ku ri a ku na stage swe loko swi fanele swi jambiwa. So i mintlhontlho leyi hi va ku hi karhi hi langutana na yona na ntshikelelo wa vanghana. Vanghana va tlanga xiphemu xikulukumba ngopfu aka dyondzo ya vana namuntlha na matikhomelo ya vona xikolweni, hikuva kopelana, va ciselelana. Loko va vona un'wana leswi karhi na vona va lava ku endla swona. So mintshikelelo leyiwani hinkwayo aka nkarhi lowuwani yi hambanile na nkarhi lowu hina hi nga dyondza hi yona swikolo. Sweswiwani swilo swi cincile, swi lava vatswari, swi lava vadyondzisi, swi lava vaakatiko hi pfunana hi vana, hi meka sure ku ri hi tirhisana swin'we na vana va hina ku va kota ku va na vumundzuku bya kahle, va kota ku humelela. Ku tika ka vana va xikolo swa nghenelela, mara a hi leswi swi nga tala, hi ku ri aka malembe hinkwawo nga va ho kota ku hlaya nyana, a va ku va fiki 10 lava kumekaka va ri lava va nga vayimani va ri exikolweni. Leswi swi kombaka leswaku na vona vana va na ku tikhoma ka kahle kusuka na le kaya. Swiwelo swi va swi ri kona, a swi endleki hi nga ri na lembe leri hi va ku na vana lava va kumekaka va tikile emirini. Vana va hina a va lawuleki because va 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 tshame na vanhu va voho kwale kusuhi. And then na loko ku fika timhaka ta ku ri n'wana a fanele a answer the questions, u rhanga a languta munhu wa yena and then u vona a va shy eka mudyondzisi. And then tin'wani ti-challenge te loko ri hlangana ta ti tele ngopfu. Hi ve kwale ka hina hi ve na case ya vana va loko ri va case ya bullying. I te hi ndlela leyi u kuma ku ri n'wana uma a huma xikolo xo karhi, loko a fika haleni and then vana van'wani va sungula ku va na jealous ka yena, then va sungula ku tirhisa swa ti-Facebook and so forth ku vulavula hi n'wana, ene u kuma ku ri a va vulavuli kahle na yena. Yin'wanyana ku nga cyberbullying leyi ku nga ku xanisiwa ka vadyondzi ku tirhisa inthanete, ku n'wi xungeta ku n'wi dlaya, ku n'wi vavisa kwaleni, ku fanele ka ti-social media platforms ku fana na Facebook na Twitter. Se mara exikolo hi ringete ku hi nghenelela and then hi va komba na the negative impact ta bullying ka n'wana un'wana na un'wana we loko ri u affected. At the end of the day va hetelela va swi twisisa, but ku sunguleni i va hleketa ku ri hi swa ku huwa, mara hi va komba the seriousness of the matter. Tatana Mkhabela, hi kombela ku mi nghena eka mhaka leyi hi vuenti. Hi byeleni ku mikitsikitsi leyi nga va kona ya ku duvulana na hinkwaswo leswi nga endleka hi siku leri ra 16, swi nga va swi helele kwalaho ka siku leri ra 16 ntsena, kumbe swi nga va swi tlulenele ka siku leri landzelaka ke? Hi kombela mi hi byela ku siku leri landzelaka xiyimo a xi ri njhani? Hi siku leri landzelaka se a swi bihe ngopfu, hi ku a wu kuma ku maphorisa ya tale hinkwako, van'wanyana a va rhwariwile hi tihipo. I kuma ku loko mi vona hipo a wu nga ta yima ku na wena u swi tiva ku i nga landzela. Hi ve hi tsutsuma hi tumbela. Loko hi tumberile endzhaku ka masiku, Va ku hi nga vuyela exikolweni, kambe a swi endlanga hi ku a ku ri hava loyi a lava ku vutomi bya yena byi va khombyeni, hi ku twa leswaku vo tala vamakwerhu va hina lava a hi dyondza na vona a va dlayiwile, ku a swi ngo yimela ku va ku vona khome ribye. A loko va hlangana na wena va ku ngopfungopfu loko va ku vona ku i n'wana wa xikolo a va nga lavi no ku vona. Tinhlayonhlayo ti kombisa leswaku vantshwa va ku tala va Afrika-Dzonga va le makhotsweni. Xana xivangelonkulu lexi nga endlaka leswaku vantshwa lava va tikuma va ri makhotsweni ku nga va ku ri yini ke? Mina hi mina Constable Ridgewell Rikhotso, muvulavuleri wa xitichi xa maphorisa xa Giyani. Xo sungula lexi hi nga fika hi swi vona i ku va vantshwa wa hina va tinghenelerisa aka mintlawa, leswi hi swi vitanaka i gangsterism. Laha loko va tinghenelerisa aka swilo leswi va sungula ku va ku ri na ku xengana kumbexana ku yengana, ku ri na swo tala leswi va vonaka ingaku loko va swi endla emakumu ka siku swi va endla ku va hetelela va ri kahle. Gangsterism yi hetelela yi endla ku se mi vona ntlawa luwa wa vantshwa lowu va ku wu ri kona, loko ku ri na wun'we loyi a kumekaka a karhi a tirhisa swidzidziharisi swi hetelela swi tisa kumbe swi onga lavan'wani, va hetelela va ri na ku navela, mi vona emakumu ka siku na vona va tikuma va tinghenelerisa eka swidzidziharisi. Kambe loko se swi fika laha aka swidzidziharisi hi laha swilo se swi fanelaka ku va swi onheka kona, hikuva van'wani va vona loko va ri aka mintlawa leyi a va na mali ya ku va va ti xavela swilo leswi. Se swi fika laha se mi kuma ku hi sungula ku vona vantshwa va hina va sungula ku yiva. Loko va nga yivi nkarhi wun'wani mi kuma va hetelela va sungula ku la ta tirhisa matimba ku va va kuma mali hi xikongomelo xo loko va kume mali yeleyo va ta ya va ya xava swidzidziharisi, ene swilo leswi emakumu ka siku swi va endlaka ku va hetelela va tikuma va tsakile kumbexana ku tsakisa miri. Lexi tlhaka xi hlupha aka vantshwa va hina i timhaka ta ku loko ku ri hava ndlela yo va kumbexana va kumeka va karhi va tirha kumbe va kume switirhwatirhwani leswi swi vitanaka ti-piece job, va hetelela va sungula ku ya nghena etindlwini ta vanhu van'wani va vona lava fikaka va tirhisa matimba, ivi va fika va phangela vaakatiko nhundzu ya vona hikuva va tirhisa matimba. Leswi swi hetelela swi endla ku va ku ri na milandzu leyi pfuriwaka. Loko se hi sungula ku landzelerisa tanihi xiphorisa hi boheka ku va hi ya khoma. Loko se mi kuma ku i tinghenelerisa hi nkarhi lowu mi kuma ku muntshwa lowu i muntshwa lowu kumekaka a ri xikolweni, nkarhi wun'wani a nga va ri ka grade 8, grade 9. Loko mi kuma ku mixaka ya milandzu leyi va yi endlaka ku va ku ri ku yiva, nkarhi wun'wani va va na lucky loko va ya khoto va hetelela va tikuma va kume ti-bail, ivi va tlhela va fika va amukeriwa eswikolweni. Kambe loko se mi kuma ku muntshwa loyi i ya fika aka va grade 12 a fanele a famba ya yunivhesiti, loko se a ya heta tidyondzo ta yena ta yunivhesiti mi ta tsundzuka ku i va a ka khomiwa ri ka grade 8, se tintiho ta yena ti va ti thyakile, i va a ri na criminal record, leswi vulaka a nga ha swi koti ku va a humelela ku ya emahlweni. I fanele a yima kumbexana nkarhi wo leha ku ringana 10 ra malembe ku va a ta kota ku yisa xikombelo xa ku va a tweriwa vusiwana ku tintiho ta yena ti kumeka ti karhi ti susiwa ka ti-fingerprint. Laha aka vantshwa lava van'wani va vona ma vona va hetelela va tirhisa matimba lamakulu, laha mi kuma ku loko ku ri ku va nghene emimitini kun'wana, loko va kuma ku ku na vanhu va xisati, loko va hete ku phangela vanhu nhundzu yaleyo ku hetelela ku va na milandzu liya ya ku va va hetelela va pfinya. Ene milandzu yo pfinya i milandzu leyi nga na ntikelo swinene, yi endlaka ku muntshwa vutomi bya yena byi va byi onhekile completely, a hetelela na vumundzuku bya yena a nga ha byi voni. Ku loko se va kuma swigwevo endzhaku ka loko va ta va va pfinyile, va hetelela mi kuma ku xigwevo lexiya xi va xi lehile, xi va tekela nkarhi wo leha, vutomi byi va byi onhekile. Loko se va ya vuya etijele kumbe lava yaka va ri kona ka correctional service, va hetelela va vuya se va ri vakhalabye. Van'wani va vona i ku dlaya. Loko va fika mi kuma ku va lava ku ta phangela munhu nhundzu ya vona, ivi swi kuma ku munhu yaloye kumbe wa sihalala kumbe a lwa, va hetelela va dlaya. Se vo tala va vona lava hi nga na vona laha exitokisini va ri vantshwa, loko mo landzelerisa milandzu leyi yi nga endla ku va tikuma va ri exitokisini, yo sungula ku va ku ri ti-assault GBH, ya vumbirhi ku va ku ri swona leswa ti-common robbery. Hi minkarhi yo tala loko ho langusa aka madoroba yo tala, vantshwa lava kumekaka va karhi va khomiwa hi ku tekela vanhu ti-cellphone, va karhi va tekela vanhu tinhundzu ta vona etibekeni, ngopfungopfu vanhu va xisati. Mi langusa lava kumekaka va karhi va phangela vanhu nhundzu ya vona, ku va ku ri lava hi vitanaka i ti-drop out. Loko va ri eswikolweni a va ha swi koti ku va va kondzelela ku va va dyondza, ku ri ku hi ku vaakatiko a va swi tekeli enhlokweni dyondzo. Masiku lama mfumo wu hi oloviserile, a swa ha fani na khale laha swilo a swi tika, hi ku loko munhu a ya xikolweni nkarhi wun'wani a mi kuma ku a ku na swo dya, a ku na nchumu, mara ka nkarhi wa sweswi swakudya swi kona. Ene na loko ku ri ku munhu a tikuma a pase matric, yi kona ndlela ya ku a nga ya A university ku na tibasari, mfumo wa hina wa swi kota ku va wu pfuna, mara vantshwa va hina a va swi koti ku va va tinyiketela. Ene swilo leswi hinkwaswo swi vangiwa hikokwalaho ka ku va va tikuma va tinghenelerisa aka milandzu ya muxaka lowu va ri mintlawa. Se loko mi karhi mi yengana, mi kuma ku swiyimo swa mindyangu a swi fani. Un'wana u fika a nghena, vanghana va n'wi yenga, ivi a hetelela a landzelele vutomi bya vanghana, a tikuma ri trouble-ini. Xin'wana, loko hi la ta fika emakumu mhaxi, loko se va endle swilo leswi swa ku va va ri hi mintlawa ya vona, hi la se aka tindhawu to tala ku fana na la Giyani kumbe na tindhawu ta le kusuhi na Vamalamulele, mi kuma ku vantshwa va sungula ku la ta tinghenelerisa aka ti-public violence. Public violence, hi vulavula hi leswiya swa ku mi kuma ku vaakatiko va tikuma va hlundzukini, va ya patwini, va ya pfala patu, kumbexani va lava mati. Nkarhi wun'wani va nga va va lava patu, va suka, mi kuma ku va hetelela va hisa na miako ya mfumo. Van'wani va vona vantshwa va hina va hetelela va ri karhi va tirhisiwa kumbe va tikuma va nghenelele aka migingiriko ya muxaka leyi hikuva va lava ta tsakisa vanghana. Swilo leswi a swi vi swi hela ntsena hi laha mi kuma ku loko se swi suka aka public violence, swi hetelela swi ya aka mob justice, laha mi hetelela ku mi kuma ku loko se va vona ku nkarhi wun'wani va yi endlile hansa yo yaleyo, a va ene eteki. Hi laha mi kuma ku nkarhi wun'wani ku va ku ri na vaakatiko lava sukaka ka muganga yin'wani va ya aka muganga yin'wani, va fika va hlaseriwa, va hetelela hikuva va lumbetiwa ku kumbe va na xiave aka vukhamba lebyi endlekaka emigangeni, ku ri ku hi xikongomelo xo va ku la ta tumbetiwa manyala. Se mi hetelela ku va ku ri na timhangu letiya hi ti vulavulaka, mob justice. Tindhawu to fana na va Xawela Block 23 na va Xikhumba, ku ri na va Nkomo na tin'wani tindhawu ta le kusuhani a Giyani na va Swikhwinyana. Hi la tanihi xiphorisa hi nga fika hi langutisana na mintlhontlho swinene loko hi fanele hi tsundzuxa vaakatiko ku va va ta kumeka va karhi va angula eka swiyimo swa muxaka lowu. Hi la vantshwa vo tala va hetelelaka va ri exitokisini. Ku na ku tshemba ka leswaku vantshwa vo tala eAfrika-Dzonga va teka vutomi bya vona hikwalaho ka swiphiqo swo hambanahambana swa vutomi. May Mkhensani Ngoveni, ni muakatiko kwala ka Jopi, ni muntshwa kwala ka Jopi. Lexi xi endlaka ku vantshwa va tidlaya va ha ri vatsongo hi xitalo i ku va va nga kumi mintirho, na swo swa endla mi kuma ku munhu u gcina a tikiseleka, i kuma ku i rhangela muti a ri ntsongo, a tsandzeka ku meet ti-needs ta muti hinkwawo, ivi a dlina swi vona ku a no pfuna nchumu, swi antswa ni herisa vutomi bya mehe. Vantshwa vo tala a va tshamangi hi mavoko, va yimayima leswaku va veka xinkwa etafuleni. A hi tweni leswaku hikwalaho ka yini va tinghenerise eka swa mabindzu. Mina hi mina Kulani wa ka Bandi, the founder of Kula Events. Lexi ni lavaka ku khutaza vantshwa hi swona namuntlha i ku ri a hi pfukeni hi ti endlela, a hi zamazameni titalenta ta hina, hi zama ku ti secha, hi ti lavisisa ku i ncini lexi munhu a swi kotaka ku xi endla ngopfu. Loko hi swi kumile, a hi zameni ku kuma the right people va hi advisa ku hi swi endlisa ku yini. A hi zameni ku kuma the right people va also va hi funda na hi ti-capital. So a ni ta ku a hi pfukeni hinkwenu hi zama switsongotsongo leswi hi nga na swona, swi ta kota ku va mundzuku swi kota ku hi yisa kun'wana, swi ta kota ku va swi kha swi kota ku hi builda na hina na confidence ya hina, swi kota ku va kha swi hi builda na vutivi byo karhi. Hi ku loko u kha u tirha hi vanhu, ni vula hambi ku ri ku xavisa magwinya, sweswi munhu a nga ta fika ku ni xavisa, a ku ni lava ku xava magwinya ka wena, wena wa swi kota ku i vhe n'wi byela ku phela mina ni le ku hluphekeni, mina ni dyondzile swa so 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 so, wa swi kota ku munhu a nga kota ku ku pfuna hi swin'wana. Mi kuma ku munhu wa buriwa everyday leswi a nga xiswona, leswi a nga yimikisa xiswona, kumbe leswi background ya ka vona a tikiseleka, ene mi kuma ku a ku na lexi a nga xi endlaka ku lunghisa xiyimo xexo, a ku na ku xi nga lunghiseka. Yin'wana xaka ya bullying i verbal bullying, leyi ku nga ku n'wi khunguvanyisa mudyondzi wun'wanyana hi marito, ku nga ha va hi ku n'wi vitana hi mavito yo hava, ku n'wi thya mavito yo hava, ku fana na ku n'wi vitana nhloko leyikulu ku ya hi swilo leswi a nga na swona emirini wa yena. Then a kuma ku ndlela yi ri yoxe, swa antswa a ti dlaya kunene. Swi kha swi tika, but a hi pfukeni, because one thing I can tell you i ku business ya vava, especially loko u tikuma u kha u hlangana na vanhu, a swi olovi, because ya hlangana na vanhu hi ku hambanahambana, and un'wana na un'wana munhu i va a kha a lava ti-expectations to karhi leti swi nga endlaka siku rin'wana u kuma ku wa tsandzeka ku ti meet-a, but it doesn't mean ku ri i fanele i give up-a, i ti byela ku hi ku luwa ni tsandzekile a na ha koti ku ya mahlweni. A hi yeneni mahlweni, business yi na nkoka swinene. Loko mi languta mina hi vu mina ni ti byela ku xilo xin'wana na xin'wana la misaveni lexi xi faneleke ku xi endliwa xi fanele xi tirhiwa hi munhu un'wana. Se a hi yimeni hi ti yimela vantshwa, hi tirha swinene, hi hiteka ka swilo leswi hi swi endlaku, hi tirha hi satisfy vanhu lava va kotaka ku va va hi nyika timali ta vona. Loko munhu a za a kota ku hoxa voko ra yena xikhwameni a ku nyika mali ku u n'wi providela a certain service kumbe whatever it can be, A hi tiyiseni swinene hi endla ku ri na loko mundzuku vanhu va kota ku tlhela va vuya ka hina va ya va ri na ku tshemba loko ka ku munhu loyiwani wa swi kota ende himpela u tshembekile, because business yi lava ngopfu na munhu wa ku tshembeka, munhu wo tikarhata na ku tshembeka evanhwini. Hi yena munhu va kota ku na mundzuku vanhu va kota ku hayi mani wa ka mani u ta mi endlela swona ende u tshembekile. Na hina vavasati swa endleka mi kuma ku munhu i gcina a ti dlaya hi ku ya hlekana swinene. Mi kuma ku sweswi ni vuye vukatini switsandzini swa le vukatini loko ku huma hi gate masiku hinkwawo makhelwani wa ku gega wa ku hleka hinkwako laha ya kona na ku swa fana. So kahle kahle tanihi hi vantshwa swi kahle ku hi seketelana ka swiyimo hinkwaswo leswi hlanganaka na swona ku ri na ku hi hlekana. Ku hlekana hi swona swi endla ku vanhu va gcina va herisa vutomi bya vona, ku ve loko a yo sapotana hi seketelana kahle tanihi vantshwa va le mugangeni yi vulavula munhu a va open loko a ri na xiproblem a vulavula na munhu wo karhi a nga chavi ku loyi i ta ni jaja loyi u ta ni hleka, mara a ri na ku tshemba ku hawa loko ni byele loyi mbyeni makwenu wa mina ni hungute ndzhwalo, then swa hunguta ku vanhu va herisa vutomi bya vona hi ndlela leyo, swi hunguta na depression sweswo. Swin'wana futhi leswi vonaka ku swi nga va swi endla ku vantshwa va teka vutomi bya vona ku nga va ku ri matikhomelo ya vatswari va vona kumbe wun'wanyani wa family, mi kuma ku va hanya vutomi byin'wana bya ku ye byi dlina byi n'wi khomisa tingana loko a ri vanhwini, loko va tshamile na vanghani va vona va gcina va n'wi hleka hi swona masiku hinkwawo, va n'wi byela ku mhana wena a nga so, papa wena a nga endla so, ivi swi hetelela swi n'wi tikisela a vona nga ku ndlela yi ri yoxe i ku a teka vutomi bya yena. Yo ti-drugs ta tshikilela miehleketo ya munhu, ti ku tshikilela miehleketo ku fika laha i nga ha koteki ku langutisa mahlweni, i nga koti ku vona ku mundzuku byi khomele yini, i kota ku hleketa laha yi nga kona ntsena. Wo lexi hleketaka masiku hinkwawo loko tshameni i ku ni ya yi kuma kwini mali ya ku xava mbangi namuntlha, ni ya endlisa kwini ku ni tlela ndzhayini namuntlha, ku mundzuku ku humelela yini, as long as mbangi liyani yi kumekile i tlela i dzahini swi helela kwalaya. Yi endla ku munhu a nga naveli ku va munhu wo antswa, i nga naveli ku antswisa vutomi bya wehe, as long as i rixa ri pela i tlela i pfuka nampundzu u kuma mbangelo ya wena byala bya wehe swi tshamisekile. Ende futhi xin'wanyani byala byi chicha xiyimo xa munhu, byi tshunxa na ndzhuti wa munhu, bya ku affecta ku fika laha vanhu va nga ha ku tekeki serious hi ku wehe a wu tshama i va kahle emiehleketweni, i tshama i ri i nga ri i ri imbalanced laha miehleketweni ya wehe mhaka swidzidziharisi kumbe mabyalwa lama va tshamaka kha i nwa na minkarhi hinkwayo. So swi kahle ku munhu a tshama a ri sober a kota ku hleketa vumundzuku bya yena. Muntshwa a koti ku twisisa ku i fanele a va muntshwa wa vutihlamuleri, ku hava xa nkoka evuton'wini lexi nga na vumundzuku ku tlula dyondzo. Dyondzo hi yona khiya ya vutomi. Ha swi twisisa ku loko hi ri eku dyondzeni a hi nyikiwangi ku fana ene a hi nga dyondzi ku fana, mara ku na tindlela to tala na loko ku ri ku munhu a swi vona ku i le xikolweni ku na leswi nga fambeki kahle, loko hi karhi hi consulta aka lava hi pfunaka va nga fika va hi byela ku leswi mi nga ku swi ndleni swi vula ku i le ku hlulekeni, va nga kota ku va va hi pfuna ku va va yisa emahlweni. Yin'wana ya mintlhontlho leyi hi hlanganaka na yona loko ho va na ti-awareness campaign tanihi xiphorisa hi huma hi ya emugangeni, a hi swi koti ku kuma vantshwa. Vanhu lava hi va kumaka mi kuma vanhu vakulukumba, ene vanhu lava hi nga langutisela ku hi vona va fanelaka ku va va fambisa tiko i vantshwa, a va kumeki. Loko mo fika mi va na ti-awareness campaign mi kuma ku vantshwa valava va fambile, van'wani va le minkombotini, van'wani va le swipawanini, a swa ha talanga. That is why hambi ku ri ti-soccer tournament i tindhawunyana tintsongo leti mi kumaka ti va ti ri kona, mara ha khensa ka miganga yin'wana yo fana na va Xikhumba, va Xawela, va Mbawula, va Phalawubeni na va Silwana. Vhiki na vhiki va kumeka va ri na leswi hi swi vitanaka i soccer tournament, laha hi vonaka vantshwa vo tala va kumeka va humile emakaya, va humile emabyaleni, va kumeka va karhi va ya tikuma va karhi va hungasa hi swo fana na bolo. Loko va karhi va tlanga bolo swi va nyika nhlohlotelo, van'wani va vona hi laha va sungulaka ku tinyiko ta vona ti kahlula ti humela erivaleni na ku va va pfuneka. Mara loko se hi fika emakumu la ku ya gibeta i ku la ta hlohlotela vantshwa, a hi yimayimeni hi ri vantshwa hi hexe, a ku na nyangwa lowu nga pfariwa laha hi nga ta ku loko muntshwa a ya a la ta pfuneka a nga fika a aneriwa. Mara loko ku ri ku munhu o tshama na swilo a ti byela ku ni la ku ta pfuneka, mara a ri na swona mbilwini ya yena a nga swi humeseli erivaleni, a ku na munhu loyi a nga ta kota ku vona leswi nga mbilwini ya munhu. Mara loko ku ri ku munhu a la ta pfuneka ivi a ti byela ku swa ni ya aka vanhu lava nga ta kota ku va vanhu pfuna hi miehleketo, va ta hi pfuna, information yi tele. Na hina hi ri maphorisa ha va kombela loko yi tshuka hi ri na ti-awareness campaign ha swi kota ku vitana tindzawulo leti hi nga na toho kumbe hi tirhisanaka na tona. Hi na ku navela ku rin'wana ra masiku mahaxi hi nga ku loko hi fika laha a police station hi fika hi kuma ku tijele ta hina a ti na vantshwa, vantshwa va hina va le swikolweni, vantshwa va hina va le ku tiyimayimeleni, va le ku tindleleni ka swibindzwabindzwani, ku loko ku ri ku munhu a tiyimiserile mfumo wa hina wa swi kota ku va wu va pfuna. So ya mhaka yikulu kumbe i ku hlohlotela vantshwa ka n'hweti leyi nga le ka yona ya hina vantshwa, a hi tirheni swinene vantshwa. Na n'wina mi nga na laki ro ku va mi tikuma mi ri na mintirho mi thoriwile kwalomu mi nga kona, kondelelani ende naswona a swi bihangi ku tirha u tlhela u va na a side hustle. Swa ku laveka naswona ku income yin'wanyana ya le tlhelo yi kota ku va yi hi phusha, hi kota ku va hi va na swin'wana mundzuku tanihi vantshwa. Inkomu. Hayi ke hi khensile Jara Mhlengwe ku va hi nyika nongonoko lowu ka madyambu ya siku ra namuntlha. Va ka hina swi tele ngopfu leswi hi nga swi tekelaka enhlokweni, hi famba na swona swin'wanyana kumbexana ku ta va dyondzo leswi hi nga ta swi tekaka leswaku hi xa mundzuku swi hi pfuna lahaya ni lahaya. Nga ni khensa nakambe muhumelerisinkulu wa minongonoko loyiwani, ngopfungopfu wena Ruth Wesuma Phophe, inaka hi nge ku khensa ka madyambu lawa ku va ku yi nyike nkarhi ku va swa hakunene u xopaxopa nongonoko lowu ku ri hakunene wu fika kahle eka vayingiseri. Kona bya n'wina ka nongonoko swi hi pfuna masiku ni nhlikani. Khensa na vufambisi hinkwabyo bya Munghana Lonene FM makombandlela eka madyambu lawa ku va swa ku hakunene na vona va hi pfumelerile leswaku hakunene hi tisa nongonoko lowu eka swivandla leswi swo hambanahambana na kwala moyeni lowu wa Munghana Lonene FM. I nge khensa nakambe wena Thembisana Reloaded ku va swa ku hi lombe nkarhi eka madyambu lawa eka nongonoko wa empfuxelelweni ku va swa ku hi va kona hi va xiphemu lexiwani eka madyambu lawa. Jara Mhlengwe a swi vitana nkarhi lowu taka ku swa ka mina Mnyamatsa. Mina ku peace, love and happiness. Xa mina i documentary yin'wanyana leyi nga ta landzela eka n'hweti leyi taka. Hi mi rhandza hi matimba lamakulu swinene. Muito obrigado. Munghana Lonene FM makombandlela.